Уӕ изӕр хорз! Эфиры программӕ «Бӕрцытӕ» дзурдзыстӕм, ӕхсӕнад цы банкъуысын кӕны, ӕргом дзы цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахонӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Ацы хатт нӕ дзырды сӕр цы уыдзӕн, уый тыххӕй уӕ рагацау хатыр курӕм. Зонӕм ӕй, социалон хызты та нӕ фӕндырты фӕцӕгъддзысты, куыст кӕмӕн нӕй, уыдон. Фӕлӕ нӕ уый дӕр нӕ бауромдзӕн. Иу ныхасӕй, абон национ телекомпанийы студийы дзурӕм ӕхсӕнадон къахӕвӕрӕнтыл кӕнӕ та уазӕгдӕттыл, кӕмӕн куыд ӕнцондӕр у, афтӕ сӕ хонӕд. Ӕфсӕрмытӕ кӕныны азарӕй ацы хъуыддагыл бӕстон ныхас нӕма уыд, афтӕмӕй та йӕ рохгӕнӕн нӕй. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕмӕ фӕстаг рӕстӕджыты туристтӕ дзӕвгар арӕхдӕр цӕуын райдыдтой. Дзӕуджыхъӕуыл зилынц, хӕхтӕм хизынц, ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтыл цин кӕнынц, цалынмӕ сӕ хи хъуыдыйӕ искуыдӕм баздӕхын нӕ бахъӕуы, уӕдмӕ. Уӕд сӕ уӕлӕрвты тӕхынмӕ нал февдӕлы фӕхудинаг уӕвыны тӕссӕй. Цыбыр дзырдӕй, нысан кӕнын абоны темӕ дӕр хи хъуыдытӕ, сагъӕссаг. Гъемӕ мӕхимӕ сагъӕс кӕныныл чи сразы, уыдоны уын зӕгъдзынӕн. Нӕ студийы уазджытӕ сты Галиты Клим, Адӕмон фронты регионалон хайады ӕмсӕрдар, Гуыбаты Умар, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, Лагкуты Омар, Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг, Брытъиаты Алан, нӕ республикӕйы фӕлхасадмӕ кӕсыны санитарон цӕстдарды хайады разамонӕг ӕмӕ Коккаты Марат, юрист. Нӕ уазджытӕ гас цӕут, мӕнӕ уӕ ныхмӕ цы чызджытӕ бады, уыдоны дӕр уын бацамондзынӕн. Уыдон та сты нӕ паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенткӕтӕ. Ӕмӕ нӕм алыхатт дӕр ӕнӕзивӕгӕй ӕрбауайынц, ӕмӕ та сын уый тыххӕй мах дӕр бузныг зӕгъӕм. Стыр бузныг уын, чызджытӕ. Лӕмбынӕг хъусут, цӕуыл ныхас кӕнӕм, уый уӕхимӕ нысан кӕнут ӕмӕ мыййаг кӕд искуы искӕмӕ исты зӕгъинаг фӕзына, уӕд ӕй ма басусӕг кӕнӕд. Баныхас кодтам? Хорз. Райдыдтам уӕдӕ. Мӕ фыццаг фарст. Зӕгъут-ма, нӕ уазджытӕ, куыд уӕм кӕсы, ацы хъуыддаг дзуринаг у ӕви дзӕгъӕл ӕрӕмбырд стӕм ам? Умар, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Бузныг. Ӕвӕццӕгӕн у дзуринаг уымӕн ӕмӕ куыдӕй загътай, ӕрдӕбон куыдӕй бахахх кодтай, афтӕмӕй уымӕ гӕсгӕ туристтӕ нӕм тынг арӕх цӕуын райдыдтой, фылдӕр фӕстаг азты бынтондӕр. Ӕмӕ ӕрмӕст туристты тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд уый бынтон раст нӕ уыдзӕнис. Нӕхи бынӕттон адӕмы дӕр, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар батыхсын кӕн, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм рацӕуынц сӕ бинонтимӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, фондз-дӕс минутмӕ нӕ рацӕуынц, фӕлӕ рацӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, иу сахат, дыууӕ сахат, ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ йӕ уыцы, в общем, рӕстӕг сын цас вӕййы, уымӕ гӕсгӕ мӕ йӕ уыцы Къуырцдзӕвӕнмӕ куы рцӕуынц. Рцӕуынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, батыхсын дӕр сӕ бон вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ ахсджиаг у, кӕйдӕр загъдау уыцы фарста. Дзӕуджыхъӕуӕй райдыдтам, уӕдмӕ дарддӕр фӕнды Дзӕуджыхъӕуы тыххӕй дӕр зӕгъын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ныртӕккӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, рацӕуынц адӕм, фӕлӕ фылдӕр зилынц Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ сӕйрагдӕр уынгты, мӕнӕ центр, зӕгъгӕ, кӕй хонӕм, йӕ уыцы рӕтты. Уым ма гӕнӕн ис ӕмӕ уыцы ӕхсӕнадон уазӕгдӕттӕ кӕмдӕрты-кӕмдӕрты разынынц. Фӕлӕ уазӕг афтыди, зӕгъӕм, уӕртӕ БАМ кӕй хонӕм, уӕртӕ 34-ӕм микрорайонмӕ, 35-ӕм микрорайонмӕ, Архонкӕмӕ фӕзилӕнмӕ, уыцы рӕттӕм мӕнӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ кӕм и, фӕлӕ дзы уӕддӕр кӕмдӕр цыдӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ разыны, зӕгъгӕ, уӕд уым та цы кӕна? Цы-иу хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй уыцы ран гыццыл йӕ уавӕр фӕрогдӕр уа? Ӕз куыд администрацийы кусӕг, уӕддӕр афтӕ зӕгъдзынӕн, ома защищать нӕ кӕнын администраци, фӕлӕ ис санитарон нормӕтӕ. Мӕ санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ ӕрмӕст ӕхсӕнадон бынӕтты хъуамӕ ма уой йӕ уыцы уазӕгдӕттӕ, фӕлӕ санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ нымад цӕуынц мӕнӕ магазинты дӕр чи ис, гипермаркетты, уым дӕр ис йӕ уыцы уазӕгдӕттӕ. Мӕ уыдон дӕр нымад цӕуынц йӕ уыцы хабармӕ гӕсгӕ. То есть мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загъта, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ кӕм ис, уыцы микрорайонты дӕр ис кӕмдӕр магазинтӕ, гипермаркеттӕ, ӕмӕ уым дӕр ис, уыдонӕн дӕр ис сӕхи домӕнтӕ, закъонмӕ гӕсгӕ уыцы магазинтӕ хъуамӕ уа ӕнӕмӕнг йӕ уыцы уазӕгдӕттӕ. О, фӕлӕ ӕдде сӕм исчи куы бахойа, бахатыр кӕнут, зӕгъгӕ, бауадзут ма мӕ уыцы ранмӕ, уӕд сӕ нӕ бауадздзысты. Ома, магазинтӕм куыннӕ ис бацӕуӕн? Бацыдтӕ мӕ... Бацыдтӕ, фӕлӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, бахатыр кӕнут, хи хъуыдыйы хабар дӕр цахста, зӕгъгӕ, уӕд дӕ мидӕмӕ нӕ бауадздзысты. Клим раст нӕ дӕн? Ну, гипермаркеттӕм ис. Гипермаркет. Гыццыл дуканитӕ. Уым ӕвӕццӕгӕн гипермаркет дӕр уый тыххӕй, ӕмӕ дзы йӕ цӕст чи дары, уыцы хабӕрттӕм ахӕм адӕм дзы нӕй, ӕмӕ бонизӕрмӕ гуылф куы кӕной. Бирӕ адӕм дзы сӕмбырд вӕййы, ӕмӕ куы бацӕуай, уӕд дын бар ис балхӕнын дӕр, стӕй уазӕгдонмӕ дӕр бацӕуын дӕм бар ис. Стыр кафеты дӕр куы бацӕуай, уӕд ӕддейы кӕм и уазӕгдон, уырдӕм бацӕуӕн и, фӕлӕ мӕнӕ гыццыл дуканитӕ нӕй. Уырдӕм дӕ ничи бауадздзӕн. Афтӕ сӕхи персонал уадзынц, ӕдде чи бацыди, уымӕн дзы бар нӕ вӕййы. Уый фӕстӕмӕ аздӕхӕт, нӕ? Клим, зӕгъ-ма, сымах адӕмон фронты минӕвӕрттӕ, ис уын, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бартӕ дӕр, цӕмӕй иугӕр адӕмон фронты ном хӕссут, уӕд цӕмӕй адӕмыл сӕрыл сдзурат. Уыцы хъуыддагмӕ бахатыр кӕ, искуы ркастыстут бӕлвырддӕр? Мӕнӕ афтӕ тынг бирӕ, ӕрмӕнӕ горӕты мидӕг, мӕнӕ цӕмӕй адӕм тынг хъаст кӕной, афтӕ махмӕ уыйбӕрц хъӕстытӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ мӕхӕдӕг куы фӕкӕсын, уӕд арӕх уыцы хъуыддагыл арӕх дзурынц адӕм, арӕхдӕр куы уаиккой, фӕлӕ мӕнӕ Умар куыд загъта, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, уым сӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы вӕрын, цӕмӕй уой, уым арӕхдӕр вӕййы адӕм. Ма ратых-батых кӕной, нӕ? Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ кӕмдӕр микрорайонты дӕр, кӕм зианы рӕстӕг дӕр бирӕ адӕм сӕмбырд ӕмӕ уӕлдайдӕр фынг дӕр вӕййы ӕмӕ фӕуой нӕ вӕййынц. Уый тыххӕй та мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы арӕхдӕр саразын мӕнӕ биотуалет кӕй хонынц, ахӕмтӕ, цӕмӕй фылдӕр уа, цӕмӕй гӕнӕн уа ӕмӕ ӕрбаластай, ӕмӕ дзы цас рӕстӕг дзы бирӕ адӕм цас уыйбӕрц рӕстӕг фӕлӕууыди, уый фӕстӕ бафснайдта иумӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы гӕнӕн куы уа, уӕд уый дӕр Ӕвзӕр нӕ уаид. Уыцы фарста кӕмдӕр рӕстӕгмӕ лыггонд цӕудзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ гипермаркеттӕ дӕр, мӕнӕ вокзалтӕ кӕм сты, уым дӕр хъуамӕ уа, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы вокзалы цур дӕр нӕм ис Кӕнӕ та сӕхи мидӕг дӕр и. О, стӕй мӕнӕ стыр фӕндаг, мӕнӕ бирӕ адӕм кӕуылты разбас кӕны, йом дӕр хъуамӕ уа. Клим, се ппӕт бынӕтты нӕма фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ нӕ иннӕ уазджытӕ дӕр адӕм адӕм кӕнӕм, адӕмы кой скӕнӕм ам, ӕмӕ нӕ мах бафӕндыди, цӕмӕй адӕмы дӕр базонӕм, адӕмы хъуыды. Ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ азылди горӕты уынгты ӕмӕ сӕ бафарста, цавӕрдӕр фӕрстытӕ сӕм радта, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕм байхъусӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Равдисут ма нын адӕмы хъуыдытӕ. Нӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕддӕмӕ куы рацӕуай ӕмӕ нӕ сывӕллӕттимӕ дӕр, уӕд не ссардзынӕ. Исты куы хъӕуа, уӕд не ссардзынӕ никӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алцыдӕр ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цӕуы хорзмӕ, ӕмӕ сымахӕн дӕр цӕрӕнбон бирӕ. Мы всем довольны. Нӕ. Фаг кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ фаг кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл фылдӕр куы уаиккой, уӕд хуыздӕр уаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фаг кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд зынтӕй. Никуы сӕ федтон. Кӕд дуканитӕ искӕдӕм бацӕуай, афтӕ не ссардзынӕ. Нӕ. Нӕ зоны. Кӕм сты мӕ цал сты, уый нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕцы дуканийы дӕр. Зын фарста мӕм радтай. Нӕ, нӕ сӕ зонын. Раст Сергей. Уыди, конечно, уыди. Нӕ. О, уыди афтӕ. Нӕ. Афтӕ зӕгъынц адӕм. Уымӕ гӕсгӕ цы дзурут, уым дӕр цыдӕр раст хъуыддӕгтӕй Клим цӕмӕдӕр гӕсгӕ бахудтӕ цы у? Уымӕ гӕсгӕ фыццаг афтӕ загътой, фаг кӕнынц, фӕлӕ куы бафарстай, Се ппӕт нӕ кӕм сӕ зоныс, уӕд ма нӕ сӕ зоны, фӕлӕ уӕддӕр загъта фаг. Куыд фӕзӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн ӕй нӕма рацахста уыцы хабар. Цыдӕр дзы раст нӕ. Умар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕн адӕммӕ байхъуыстам. Дӕхимӕ гӕсгӕ та фаг сты, нӕ Дзӕуджыхъӕуы чи ис, уыдон? Мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыди, мӕ сылгоймаг афтӕ куы загъта, гыццыл фылдӕр ма куы уаиккой, зӕгъгӕ, сты, фӕлӕ ма гыццыл фылдӕр, гыццыл иуыл разы дӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ чи хъуамӕ бакӕна уыцы куыст? Мах муниципалон зылды мах администраци ӕвӕццӕгӕн, стӕй мӕнӕ частный территоритӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр сӕ хъуамӕ ӕркӕсой. Ис нӕм ахӕм объекттӕ дӕр, кӕцытӕ сты частный собственности. Мӕ уыдон дӕр хъуамӕ мӕнӕ Винчензӕтӕ мӕ цыдӕртӕ, уыдон дӕр хъуамӕ сӕ ӕркӕсой сӕ уавӕртӕм. Уавӕртӕм ӕмӕ йӕ уыцы фарстатмӕ ӕркӕсой лӕмбынӕгдӕр. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, афтӕ ма рауайӕд, ма абон ӕрмӕстдӕр уыцы ӕхсӕнадон уазӕгдӕттыл нӕ ныхас куыд цӕуа, уый тыххӕй нӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ туристты цӕстӕй сӕм ӕрбакӕсӕм, уымӕн ӕмӕ уазӕг нӕм куы рцӕуы, уӕд ын хъуамӕ алы хуызы лӕггад дӕр бакӕнӕм. Иугӕр мах ам йӕ фысымты ном хӕссӕм, уӕд хъуамӕ уазӕг ардыгӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕсастӕй ӕмӕ ӕвзӕр зӕрдӕйы ахастимӕ ма здӕха. Лӕггуты Омар, Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг, туристтӕ ӕмӕ уазджытӕ тынг арӕх кӕдӕм цӕуынц, йе уыцы районы минӕвар. Омар, куыд ӕм бадзырдтам, уӕд раст зӕгъгӕ, мах ӕнхъӕл уыдыстӕм мӕ не сразы уыдзӕн ӕрбацӕуыныл. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъын, афтӕ куы зӕгъа, ӕмӕ мӕн ӕмвӕзадыл адӕймаг ӕртӕккӕ хъуамӕ ӕхсӕнадон уазӕгдӕтты кой кӕна, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, Омар та сразы и, уайтагъд сразы. Стӕй афтӕ дӕр ма загъта, дзуринӕгтӕ, дам, ис. Омар, цы сты уыцы дзуринӕгтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Дигоргом ӕй тӕккӕ рӕсугъддӕр ком айдагъ Иристони нӕ, фал Цӕгат Кавкази дӕр. Ма ечи рӕсугъд федауцӕ ка уой фӕййинунмӕ берӕ адӕни хӕццӕ цӕунцӕ айдагъ Уӕрӕсей нӕ, фал ӕндӕр границӕй дӕр. Ма а фӕстаг рӕстӕги ба мӕнӕ дуйней ӕзмӕлдмӕ гӕсгӕ ечи адӕм фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнунцӕ. Ма кӕд раздӕр Дигоргоммӕ ӕрбацӕуидӕ еу мин туристи бӕрцӕ, уӕд нур ба цӕунцӕ 5000 туристи ӕрбацӕунцӕ. Фондз хатти фӕффулдӕр сты. Фондз хатти фӕффулдӕр ӕнцӕ. Ма паддзахадӕ ба гъӕуама лӕмбунӕг кӕса уочи фарстатӕмӕ ма фадуӕттӕ син кӕна не уазгутӕн. Е нӕдтӕ кӕнун ма Дигоргоммӕ мӕнӕ нур над кӕнӕн Мацутӕй Комиарти уӕнгти над конд ӕрцӕудзӕй, ачи анз дӕр мӕбӕл ӕхцай фӕрӕзнитӕ фӕндӕгти комитет ка етӕ харз кӕндзӕнцӕ, ма дзӕбӕх нади цӕудзӕй. Медицинон ӕрдӕгӕй фаптӕ кӕнӕн, удта скодтан Джинагъай, Махческе, Стурдигори, мӕнӕ Мацути дӕр нур амбулатори тагъд рӕстӕги райгон кӕнджиан. Уомӕй уӕлӕнхасӕн ма ахуради фарстатӕ дӕр ес, ма Мацути архайӕн, цӕмӕй интернаттӕ скӕнӕн. Удта коммуналон сферӕ, е ӕй электрический тух, электрон тух, гази гъуддаг, удта дони гъуддаг. Фал мӕнӕ чи фарстабӕл радзурдта ниуазӕгдӕнттӕ, е дӕр мӕнкъӕйдӕр фарста нӕй. Уомӕн ӕма мингай адӕн кӕбӕлти цӕунцӕ сӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ, фӕццӕунцӕ машинттӕй, уоми ба гъӕуама ку рацӕуонцӕ, уӕд тӕккӕ фӕстагдӕр иуазӕгдонӕ фӕууй заправочный станци ке хонунцӕ, артаг кӕми никкӕнунцӕ, уой. Уомӕй уӕлӕнхасӕй нӕбал фӕууй ма батухсунцӕ сувӕллӕнттӕ дӕр, хестӕр адӕн дӕр. Ма нур нӕ фӕнди, нӕ гъуди, нӕ пълӕнтти ес комитет туризм ке хонунцӕ, уой хӕццӕ бакустан. Ма нин балӕвар кодтонцӕ устур дууӕ блок-контейнер ке хонунцӕ, уӕхӕн Био, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ма уонӕн бунӕттӕ ачи анзи скӕнджиан, бацӕмӕ уадджиан дон, электрон тух, удта си айдагъ силгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕн нӕ уодзӕй, фал сахъат адӕн кӕй, уонӕн дӕр си уодзӕй. Ма нӕхечи гъуддаг бакӕнун фӕндуй, уомӕн ӕма нур хонхи чидӕр хецӕуттӕ е гъӕубӕстӕн, е уонӕмӕ фӕууй ечи фарстатӕ. Уомӕн ӕма туристти хӕццӕ дӕр етӕ лӕмбунӕгӕй фӕдздзорунцӕ, ма туристтӕ ну, сӕ ечи къулумпидзийнадӕ, ечи ӕнӕхъӕртондзийнадӕ бафеппайдтонцӕ. Ма кӕд нӕмӕ иуазгутӕ цӕуй идард бӕстӕй, уӕд уонӕн гъӕуама мах, мӕнӕ дӕхуӕдӕг куд загътай, уотӕ алли гъдау дӕр искӕнӕн, цӕмӕй бауолӕфонцӕ, удта ма сӕ иннӕ хатт дӕр ӕрбацӕун махмӕ куд фӕндӕуа, уотӕ. Ма нӕ ӕрджи рӕсугъддзийнадӕ бӕрӕг ӕй, нӕ адӕни хуӕрзуод дӕр бӕрӕг ӕй, фал мӕн ауӕхӕн гъуддӕгтӕн ба лӕмбунӕгӕй дӕр ӕркӕсун гъӕуй, ма ечи къулумпидзийнӕдтӕ ка уони сраст кӕнун гъӕуй. Омар, туризмы комитеты кой скодтай ӕмӕ сӕ тынг агуырдтам. Абон нӕм цӕмӕй ӕрбацӕуой, фӕлӕ не рбацыдысты. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, бӕргӕ сӕм исты фӕрстытӕ радтаиккам, стӕй нын гӕнӕн ис ӕмӕ цавӕрдӕр дзуаппытӕ дӕр сӕ фехъуыстаиккам, фӕлӕ иугӕр нӕ фӕзындысты, уӕд дзуапдӕттӕг абон сымах стут, мӕн уый тыххӕй ныххатыр кӕнут. Иу хъуыддаг ма, Омар, афтӕ зӕгъыс, нырма сӕ нӕма сывӕрдтат, нӕма уӕм бахӕццӕ сты, нӕ? Ӕмӕ уӕд цы фӕвӕййынц уыцы адӕм? Цы сын гӕнгӕ у? Ну, мӕнӕ цӕуыл хъуыды кӕнӕм ахӕм мадзӕлттӕ? О, ну, кӕмидӕр ӕнӕхъӕртон гъуддӕгтӕ раййафунцӕ, талингӕ рӕстӕг ку фӕууӕд, уотӕ нӕ, фал бонӕрдӕгӕй ба ну, фӕййагорунцӕ уӕхӕн бунӕттӕ, ма си гъулӕггагӕн фӕууй, кӕмидӕр хаугӕ дӕр ракӕнунцӕ, уой туххӕн ма бунӕттӕ нӕ фӕззонунцӕ, сӕхе гъуди ку рацӕунцӕ, уӕд ма уӕхӕн сӕхе дортӕбӕл дӕр ниццӕвунцӕ, уӕхӕн, уӕхӕн фидбилизтӕ дӕр фӕууй, фал уотемӕй ачи гъуддагӕн нур идарддӕр цӕуӕн нӕййе, уомӕн ӕма ечи туристтӕ ӕхцати хӕццӕ цӕунцӕ, ма сӕ фӕффӕндуй бахарз кӕнун ечи ӕхца мӕнӕ ами Иристони. Ма цӕмӕй цӕуонцӕ нӕмӕ адӕн, уой туххӕй ечи мӕнкъӕй гъуддӕгтӕ къулумпи ма кӕнунцӕ устур гъуддаг. Алан, хуымӕтӕджы нӕ фӕкомкоммӕ дӕн мӕнӕ Омармӕ, уӕд цы фӕвӕййынц, зӕгъгӕ, уыцы адӕм. Цы фӕвӕййынц, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, нӕ? Фӕлӕ сымах иугӕр санитарон ӕгъдауӕй дзуапдӕттӕг куыстуаты стут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр уыцы хъуыддӕгтӕ фӕнысан кӕнут уӕхимӕ ӕмӕ куыд дохтыртӕм тынг хӕстӕг лӕууы уӕ службӕ ӕмӕ уыцы цӕстӕй кӕсгӕйӕ цы аипп ӕрхӕссӕн ис нӕ республикӕмӕ, ӕцӕгӕйдӕр дзурын аккаг нӕу ацы хъуыддаг ӕви уӕддӕр афон у ууыл дӕр дзурын? Бон хорз. Ахсджиаг фарста у уый. Сӕ нымӕц ӕцӕгӕйдӕр сӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, уазӕгдӕттӕ кӕй хонӕм, уыдоны нымӕц. Ӕмӕ санитарон закъонмӕ гӕсгӕ алы кемпинг дӕр фысымдон, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сӕ планы хӕстой уыцы бынӕттӕ. Климӕ дӕр байхъуыстон, Умармӕ дӕр, Умар. Мӕнӕ ӕртӕккӕ нӕ цӕстӕнгас ма раздахын хъӕуы мӕнӕ уӕззауласӕн машинӕтӕ чи сты, фӕндаджы былты чи лӕууынц. Уый мӕнӕ фӕсарӕнтӕм чи цӕуы, уыдон Фӕсарӕнтӕм чи цӕуы, уыдон уӕддӕр уыдонӕн дӕр мӕнӕ ахӕм хабӕртты мидӕг. Ис сӕм уыдонмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фау ӕрхӕссӕн. Фау хӕссӕн, ома сын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы фарста рахӕссын хъӕуы мӕнӕ нӕ кӕмӕйгӕнгӕ у, уыцы куыстуӕтты размӕ, нӕ? Куыстуӕттӕм, нӕ, ӕмӕ сын ӕвӕццӕгӕн уыцы био уазӕгдӕттӕ, уыдон фӕфылдӕр кӕн, уӕлдайдӕр нӕ закъонмӕ гӕсгӕ, санитарон закъонмӕ гӕсгӕ цыдӕр нормативтӕ ис. Зӕгъӕм, 500 адӕймагӕн хъӕуы иу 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 ахӕм иу ахӕм. О, уӕлдайдӕр мӕнӕ Ромар куыд загъта, цас туристтӕ нӕм цӕуы ӕртӕккӕ, сӕ нымӕц сын уже банымайӕн дӕр нал и раст Банымайӕн дӕр нал. 5000-ӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый кӕмдӕр ӕхсызгондӕр у, бӕгуыдӕр ӕхсызгон у, что фылдӕр кӕнынц Ирыстоны уазджытӕ. Ӕмӕ уыцы нымӕц зӕрдыл дарын хъӕуы ӕмӕ сӕ куыддӕр нымайын сӕ хъӕуы, цас ӕмӕ цавӕр нӕ мадзӕлттӕ цас сты ӕмӕ нӕ бон цас скӕнӕн, уый. Алан, закъоны кой скодтай, мӕнӕ дӕ хӕрзфарсмӕ бады Коккаты Марат, юрист. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, цалдӕр боны размӕ куы ныхас кодтам, зӕгъын дӕ мӕ зӕрдӕ ӕрбахоныни, цӕмӕй ацы хъуыддагыл аныхас кӕнӕм, ӕмӕ мӕ дисы бафтыдта иу хъуыддагӕй. Афтӕ зӕгъы, диссаг, дам, мӕм кӕсы, цӕуыл дзуринаг стут, уый, уымӕн мӕ, дам, ӕз Йосы куыстмӕ мӕ ных никуыма сарӕзтон, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын, зӕгъын, мӕнӕ цалдӕр боны и, мӕ дӕхи барӕвдзытӕ кӕ, мӕ дӕм цавӕрдӕр фӕрстытӕ ратдзыстӕм, мӕ нын сын дзуапп ратт, зӕгъгӕ. Марат, закъонырдыгӕй зӕрдӕ ӕхсайы, ныртӕккӕ закъон ӕххӕст кӕй кӕнӕм, уыцы хъуыддӕгтӕй уымӕ? Ӕви алцыдӕр хорз? СНИП-тӕ ӕмӕ методикон рекомендацитӕ бирӕ ис, фӕлӕ сӕ фылдӕр уже дыууиссӕдз азӕй фылдӕр цӕуы. Ома советон заманӕй цӕуынц, нӕ? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы рӕстӕгӕй бирӕ нӕ аивта, ской кӕнӕм уыцы хабарыл. Фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр мӕнӕ биотуалеттӕ фӕзындысты, уӕд ахӕмтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕма уыдис. Мӕнӕ Пӕтыргон ссардтон Мӕскуыйы методикон рекомендацитӕм гӕсгӕ. Диссаг уыдзӕн, цымӕ дзы цы амынди? Диссаг уыдзӕн, цымӕ дзы цы амынди? Мӕнӕ бирӕ адӕм кӕм разбац кӕнынц, афтӕ кӕм зӕгъын, сӕйрагдӕр уынгты, уым алы 500 метр дӕр хъуамӕ лӕууа ахӕм бынат уазӕгдон. Нӕ? Микрорайонты кой дӕр скодтам, уым афтӕ бирӕ адӕм нӕ вӕййы, туристтӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ къаддӕр вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр алы 3000 адӕймагӕн дӕр хъуамӕ иу ахӕм бынат уа. Уыцы методикон рекомендацитӕм гӕсгӕ. Дуканиты ма, кафеты ма, ресторанты дӕр бирӕ. Ма ардӕм куы рбацыдтӕн, уымӕй размӕ Google дӕр ма Яндекс дӕр рацагуырдтон. Ӕмӕ куы ркӕсай, уӕд дунейы уазӕгдӕттӕ, фӕлӕ иуылдӕр сты дукани, кафе, ресторан, дукани, кафе, ресторан. Ма ӕцӕгӕйдӕр ну, бирӕтӕ бауадзынц. Куы ницы дзы балхӕнай, уӕддӕр дӕ бауадздзысты дӕхи хъуыды. Фӕлӕ ахӕм рӕттӕ ис, кӕм сӕ уазӕгдӕтты дуртыл сӕвӕрдтой цифровой гуыдыртӕ. О, мӕ дын пароль ничи зӕгъдзӕни, худинагмӕ дӕ бирӕ нал хъӕудзӕни, уӕддӕр дын цалынмӕ исты балхӕнай, уӕдмӕ дын пароль ничи зӕгъдзӕни. Куыд фӕзынц, афтӕмӕй афтӕ рауай ма ратты ма. Ӕртӕ сывӕллоны мӕхицӕй йӕ зонын, ӕртӕ сывӕллонимӕ рацӕуын. Радзур ма нын дӕхи фӕлтӕрддзинад. Мӕ уыйас къофи банызтон, ау уый тыххӕй мӕ иу сывӕллоны бахъӕуы мӕ та бауайы, мӕ иннӕ сывӕллоны бахъӕуы, мӕ цалынмӕ ис нӕ балхӕнай, уӕдмӕ нӕ бацӕудзынӕ. Раст мӕ тӕн фӕцӕйтыдта, уыйас къофи банызтон. Мӕ нӕ бауагътой? Цӕуынӕ, куы балхӕнай, уӕд дӕ бауагъдзысты. Мӕ цы балхӕдтай? Кофи. Къофи, аха. Ома уазӕгдонмӕ бацӕуыны аргъ къофийы аргъы бӕрц. Цыфӕнды дӕр балхӕн. Мӕ дын чекы бынӕй фыст уыдзӕнис гуыдыры пароль. Бар. Клим, афтӕ нӕ рауади, ӕмӕ мӕнӕ, ома, дам, лӕвар уазӕгдон, зӕгъгӕ, фӕлӕ уӕддӕр лӕвар нӕ рауади мӕнмӕ гӕсгӕ. Лӕвар дӕр вӕййы. Лӕвар дӕр вӕййы. Сау нӕ вӕййы, вӕййы лӕвар дӕр. Мах бафӕндыди уӕддӕр, мыййаг зӕгъын, кӕд адӕм камерӕйы цур уыйас ӕргом дзырд нӕ уыдзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ нӕ цард цӕуы социалон хызӕгты, куыд ӕй зонӕм, афтӕ. Мӕн ацы программӕ фыссыны размӕ бон раздӕр бавдӕлдыстӕм ӕмӕ Telegram, стӕй YouTube, YouTube каналы байгом кодтам хъӕлӕс кӕныны фадат. Радтам дзы иу фарст, цы нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы туристон инфраструктурӕйӕн, ӕмӕ дзы рахастам цыппар хъуыддаджы, цӕмӕй цауд кӕсӕм нӕхимӕ, еудонӕй сӕ сӕйрагдӕртӕ. Цы дзуаппытӕ радтой адӕм, уымӕ ма бакӕсӕм. Инфографикӕ ма нын равдисут уӕ хорзӕхӕй режиссертӕ. Мӕнӕ. Транспортон бастдзинад. Уый нырма YouTube-ы бӕрӕггӕнӕнтӕ дзурын. 66% чи схъӕлӕс кодта, уыдонӕй. Хӕрӕндӕттӕ 4%. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хохырдӕм чи арӕзт вӕййы, уый хӕрӕндонӕй уыйас нӕ тыхсы, уымӕн мӕ йӕхӕдӕг мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕкъулыдзӕгтимӕ цӕуы уырдӕм. Дарддӕр. Гъер мӕнӕ бахӕццӕ стӕм ӕхсӕнадон уазӕгдӕттӕм. Уӕртӕ ма кӕсут. Фӕндзай иу проценты. Рекламӕйы кой чи скодта, ома йын рекламӕ нӕ фаг кӕны нӕ туристтӕн, уый та 18%, уый дӕр YouTube-ы. Уӕртӕ дзы хидзуапп, зӕгъгӕ, уыдонӕн фадат уыди, цӕмӕй комментариты сӕ хъуыдытӕ зӕгъой ӕмӕ дзы комментариты та ахӕм ныхӕстӕ уыд. Ӕхцатӕ чи бахордта, уыдоны иу фарс акӕнут. Нӕ зонын, ӕхцаты хабар алкӕмӕ дӕр тынг цымыдисаг фӕкӕсы. Нӕ дам фаг кӕны туристтимӕ архайын чи зоны, ахӕм кусджытӕ. Стӕй зонгӕ дӕр дам ӕй нӕ кӕнӕм, куыд архайгӕ у семӕ туристтимӕ, ахӕм хъуыддагӕй дӕр цаудыстӕм, зӕгъгӕ. Иуӕй-иутӕ та дзы афтӕ загътой, цыдӕриддӕр ранымадтат, зӕгъгӕ, уыдон, дам, иууылдӕр нӕ фаг кӕнынц, зӕгъгӕ. Уӕртӕ Телеграмы хъӕлӕстӕ дӕр куы банымайӕм, уӕд уыдон дӕр бынтон диссаджы хицӕндзинӕдтӕ дзы нӕй, ӕрмӕст уӕртӕ Телеграмы чи бады, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ хӕрын цыма фылдӕр уарзынц, афтӕ мӕм фӕкасти. Уымӕн ӕмӕ уым 4% йеддӕмӕ нӕ уыдысты, ам 12% баисты. Фӕлӕ та ам дӕр ӕхсӕнадон уазӕгдӕттӕ 52% бацагуырдтой уыцы бынӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ ӕцӕгӕйдӕр сӕ уавӕртӕ ӕрсурынц уыцы хъуыддагмӕ. Мӕ мӕм раст зӕгъгӕйӕ диссаг фӕкаст. Ӕз мӕхинымӕр хъуыды кодтон, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, транспортыл уӕддӕр фылдӕр дзурджытӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ куы федтон, уӕд мӕхӕдӕг дӕр бадис кодтон. Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй, фыццаджыдӕр, ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕ искӕмӕ диссаг фӕкастысты, Клим? Куыд зӕгъыс? Мӕнмӕ диссаг нӕ фӕкастысты, уый тыххӕн ма цӕгӕйдӕр хохырздӕм чи ацӕуы, уымӕн фыццаджыдӕр уазӕгдӕттӕ кӕй нӕ кӕй не сты, уымӕй сӕйрагдӕр ӕм ницы фӕкӕсы, сӕйрагдӕр хабар. Стӕй мӕнӕ кӕм бахӕрой дӕр арӕх нӕ вӕййы. Гъер мӕнӕ турбазӕтӕ ӕмӕ гостиницӕтӕ уым. Чи цӕры, уыдонӕн сӕ бон бахӕрын у. Ир дзы чи нӕ цӕры, уый та нӕдӕр Цъӕйы, нӕдӕр Дыгургомы, нӕдӕр Куырттаты комы, уым дӕр мӕнӕ тынг зынтӕй ссардзынӕ кӕм бахӕрай. Хъуамӕ дзы уымӕ бахсӕвиуат кӕнай, цӕмӕй дын дзы хӕрыны бар дӕр уа. Уый, фӕлӕ мӕнӕ Куырттаты комы фылдӕр и, мӕнӕ ахӕм гыццылдӕр кафетӕ, фӕлӕ мӕнӕ стыр группӕ куы ссӕуа, уӕд цӕмӕй мын афтӕ бауромой, рахизой мӕ иуылдӕр иумӕ бахӕрой, уый ныхасгонд куы нӕ уай рагацау, уӕд уый тынг зын бакӕнӕн у. Мӕхӕдӕг уыцы хъуыддӕгтимӕ сымбӕлдтӕн мӕхӕдӕг мӕ авджын ортӕдӕм куы и, мӕ нымӕц ын хормаг стыр Адон мӕнӕ дам 15 минут фӕстӕ иннӕ автобус ссӕудзӕн, уыдонӕн дам цы мӕ зӕгъын, уӕд мӕ ногтӕ мӕ дам фылдӕр не сластон. Мауал дам сдзурын. Афтӕтӕ дӕр рауайы. Фӕлӕ уазӕгдӕтты та нӕй, нӕ уыдысты мӕ мӕнӕ Омар куыд загъта, фарон туристы туризмы хъуыддӕгты комитет сарӕзта уал фондз ахӕм контейнер. Мӕ тынг дзӕбӕх конд сты, мӕхӕдӕг сӕ федтон, кӕсӕн дӕр дзы и, хъарм дон дӕр дзы ке баиу кӕнай электричество уӕд дзы хъарм дон дӕр и уазал дон дӕр алцыдӕр дзы кусы. Бахатыр фенын сӕ иу дон кӕм сты? Ӕвӕрд сты Буроны ис ӕвӕрд, Цъӕйы ис ӕвӕрд. Ӕрмӕнӕ дыууӕ радтой Дыгургоммӕ ӕмӕ сӕ Омар нын сӕ тагъд рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн фенын кӕндзӕн. Иу та хъавыдысты Дӕргъӕвсы сӕвӕрын, уым дӕр уым иу Эдимӕ баныхас кодтон мӕхӕдӕг, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕма сфӕр. Уым хӕрӕндон чи арӕзта, ахӕм лӕппу дзы уыди. Мӕ комитетӕн загътон, зӕгъын, иу лӕппу йӕ хӕрӕндон аразы, мӕ зӕгъын, йӕ фарсмӕ сӕвӕрдзӕн, мӕм зилгӕ дӕр кӕндзӕн. Мӕ загътой, ӕрныхас кӕндзыстӕм мемӕ, фӕлӕ цы байстой, мӕ нал ӕмбӕрстӕн. Фӕлӕ Цъӕйы ӕмӕ Буроны мӕнӕ ӕрлӕууынц, ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, туристтӕ дӕр цӕуынц, адӕм дӕр сӕм цӕуынц, фенынц ӕй, тынг дзӕбӕх конд сты. Раст зӕгъгӕ, Климыр, дӕ бон афтӕ куы загътай, мӕнӕ хӕрӕндӕттӕм нӕ уадзынц ӕцӕгӕлӕтты, зӕгъгӕ, уӕд цӕмӕ бахудтӕн, уый дын бамбарын кӕнон. Кӕд ӕй, зӕгъын, хӕрӕндӕтты хицӕуттӕ зонынц ӕмӕ хӕстӕг рӕтты уазӕгдӕттӕ не ссардзысты, ӕгӕр бирӕ чи бахӕра ӕмӕ баназа, уыдон, ӕмӕ сыл ӕвӕстиатӕй ӕнӕнхъӕлӕджы исты хабӕрттӕ куы рцӕуа, зӕгъгӕ. Умар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, адӕмӕй уӕм курдиӕттӕ вӕййы, цӕмӕй уыцы уазӕгдӕтты нымӕц фӕфылдӕр уа? Зӕгъон, уымӕ бирӕ вӕййы нӕ. Вӕййы, фӕлӕ бирӕ нӕ. Ӕмӕ сӕм хъусӕг разыны? Сымахырдыгӕй ома? Хъусӕг нӕ куыстӕ уый мидӕг у, ӕмӕ сӕм хъусгӕ дӕр бакӕнӕм, конечно. Ӕмӕ сӕ нӕ дарддӕры пълӕнтты уыдон нысаниуӕг кӕнӕм, ӕд кӕндзыстӕм. Фыст сты. Фыст сты нӕ пълӕнтты. Бӕлвырд ӕмгъуыд мын нӕма зӕгъдзынӕ, нӕ кӕд фӕзындзысты, кӕм ма хъӕуынц, уыдон? Мӕнӕ йӕ ацы азы кӕронмӕ, мӕнӕ сӕйраг парк кӕй хонӕм, йӕ уым дыууӕ фӕзындзӕнис, дыууӕ ног уазӕгдоны. То есть мӕнӕ дзы чи ис, советон рӕстӕгӕй кӕй зонӕм, астӕуӕй чи уыди, уый ӕвӕццӕгӕн, может, даже хӕлддӕр цӕудзӕнис, фӕлӕ мӕнӕ уӕлӕ ракушкӕ кӕм ис, кӕй зонӕм, этот йӕ уый ӕввахс ӕвӕрд уыдзӕнис иу, стӕй мӕнӕ Сӕрибары проспектӕй бынмӕ нацмузей ӕм гыццыл афтӕ куы рхизай, уӕд йӕм дӕр ӕвӕрд уыдзӕнис дыккаг. Фӕлӕ уым ӕмӕ уый фехалын цӕмӕ хъӕуы, мӕнӕ адӕм ахуыр кӕуыл сты, уый? Ну, ерзы дыууӕ куы уа, дыууӕ чи куы уӕд ма ӕртыккаг, ма ӕртыккаг та уый та ӕхсӕнадон зӕхх ӕмӕ дзы ӕхсӕнадон бынат фӕфылдӕр уыдзӕнис, фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ уӕд афтӕ нӕй бакӕнӕн, ӕмӕ зӕгъӕм, уый дӕр ныууадзӕм ӕмӕ дзы иу сывӕр. Ӕмӕ йедмӕ гӕсгӕ мӕн ӕрдӕбон санитар врачтӕ куы загъта, ӕмӕ се хсӕн хъуамӕ цыдӕр йеддӕр хъуамӕ уа. Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, санитарон домӕнтӕм ныртӕккӕ чи ис, уыцы уазӕгдӕттӕ дзуапп дӕттынц дӕумӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ уыдонмӕ дӕр, цӕмӕ зӕгъын, уыдонмӕ дӕр ис цавӕрдӕр бӕлвырд домӕнтӕ. Афтӕ уой, хъуамӕ уфтӕ уой, хъуамӕ ма цы мӕн ахӕм дӕр уа, хъуамӕ дзы къухыхсӕнтӕ цыдӕртӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ. Ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ цы кафеты кой скодтам, стыр гипермаркетты кой, уыдонмӕ мӕнӕ куы сӕ проверкӕ сӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд уыдон рӕзты нӕ цом. Ну, фарстатӕ сӕм нӕ вӕййы, дарынц сӕ сыгъдӕгӕй алцыдӕр. Фӕлӕ мӕнӕ фӕндаджы былтыл стационарон уазӕгдӕтты дӕр сӕвӕрӕн ис. Уыдон хъӕуы мах. Закъӕттӕм гӕсгӕ сӕ хъӕуы алы бон дӕр ӕфснайын. Стӕй, стӕй ма дзы иу ахсджиаг хабар ис. Алан, бахатыр кӕн, мах закъӕттӕ уый кӕй хоныс санитарон службӕ. Ӕмӕ уыдон та алы бон дӕр сӕ куыд алы бон дӕр куыд дзаг кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ фӕлӕ уыдон дӕр хъӕуы сыгъдӕг кӕнын, ласын, стӕй ма ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ цы дон дзы, уый хъуамӕ зӕхмӕ лӕдӕрсгӕ ма кӕна. То есть хъуамӕ уой раласын уавӕр раласын уавӕр сын хъуамӕ уа, стӕй куыд уыцы дон куыд нӕ хъара, ӕхсӕнты дон дӕр уыдон куыд нӕ почвӕмӕ куыд нӕ зӕхмӕ куыд нӕ хъарой, Низты тӕссӕй. Уый, уый алцӕмӕ дӕр уый у ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг. Уый дӕр сын ӕвӕццӕгӕн зын у чи адӕм нӕй, куыддӕр сын ӕвӕццӕгӕн нӕ уайы уыцы хабар дӕр. Фӕлӕ сӕ алы бон фснайын хъӕуы, ныхас дӕр нӕй. Кӕм цӕрӕм, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, нӕ? Клим, Умар, Умар, Алан ӕмӕ Марат. Не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, стӕй мӕнӕ чызджытӕ дӕр ӕй зонынц. Ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ ахӕм куыстытӕм бирӕтӕ сӕ сӕрмӕ хӕсгӕ дӕр нӕ кӕнынц, уӕд нӕ фӕрӕдийдзынӕн. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, иууылдӕр балцыты цӕуын тынг уарзӕм, нӕ? Йе Мӕскуымӕ ацӕуӕм, йе Санкт-Петербург, йе ӕндӕр ахӕмдӕр цавӕрдӕр горӕттӕм. Ӕмӕ дзы ӕппынӕдзух уынӕм уыцы цавӕрдӕр хӕдтулгӕтӕ, мӕнӕ ассенизатортӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕз ам никуыма федтон ахӕм. Раст уын куы зӕгъон, уӕд. Ис нӕм уӕвгӕ? Ис? Мӕ сӕ кӕм и фенӕн? Уыцы Сӕ ды кӕм фенай, уыдон кӕм фӕхъӕуынц, уырдӕм ацӕуынц уыцы ассенизатортӕ. Кусынц? Кусынц. Мӕнӕ кӕй хуыдтам, мӕнӕ спецэко сервис уыдонмӕ ис уыцы медыбы. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕ сӕ Мӕскуыйы фенын, ам сӕ никуы федтон, уый тыххӕй зӕгъын. Емӕ гайтма кусынц. Хорз, иу ӕрмӕг ма мӕ зӕрды равдисын и, бастдзинад нын уыди Карсанты Гурамимӕ, уый Хуссар Ирыстоны, ӕвӕццӕгӕн, зонут, чи у, уый. Туристтимӕ кусы, туристон къордты ӕппынӕдзух ракӕ-бакӕ кӕны Хуссар Ирыстоны хӕхты, Цӕгаты дӕр. Мӕнӕ бафӕндыд базонын, цымӕ зӕгъын уым та уавӕр куыд у, ӕмӕ Гурамӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕ ничи зоны. Ӕмӕ иу цалдӕр бон размӕ йемӕ ныффыстам иу цыбыр ныхас, мӕнмӕ фӕнды, цӕмӕй йӕм байхъусӕм, уӕ хорзӕхӕй. Гурам, дӕ бон хорз, бузныг дын, кӕй сразы дӕ ацы программӕйы архайынӕн, уый тыххӕй. Дзурӕм ӕхсӕнадон къахӕвӕрӕнты, ӕхсӕнадон уазӕгдӕтты тыххӕй, туристтӕ кӕдӕм цӕуынц, уыцы бынӕтты чи ис, уыдоны тыххӕй. Мӕ мӕ фӕнды базонын, ды Хуссар Ирыстоны туристтимӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй фылдӕр ничи кусы, ӕмӕ уыцы хъуыддагӕй республикӕ куыд ифтонг у, ӕви нӕу ӕппындӕр? Дӕ бон хорз, Юра, бузныг, кӕй мӕм фӕзырдтат, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Дӕ фарсты тыххӕй ис къухӕвӕрӕнтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уыдон сты фылдӕр ресторантӕ кӕм и фӕндагы алыварс, кафетӕ, хӕрӕндӕттӕ кӕм ис, ахӕм бынӕтты. Ома специально зӕгъӕм ӕй туризмы тыххӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ фӕзынди, уый нӕй. Сыджы ис уыдон сты хӕрӕндӕтты уӕтты. Кӕнӕ та, зӕгъӕм, исты пост, исты ӕхсӕнадон организацийӕн йӕ фарсмӕ, афтӕ зӕгъӕм, хъӕуы фӕндагыл, фӕлӕ специально именно туризмы тыххӕй цӕмӕй сӕвӕрой ахӕм тынчдымон нӕй, хъыгагӕн. Гурам, зӕгъ-ма, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг туристимӕ, зӕгъӕм, туристты къордимӕ ацӕуыс искуыдӕм бӕрӕграммӕ, ӕмӕ никуы бахаудта ахӕм цау, ӕмӕ сӕ бахатыр кӕ, сӕхи хъуыдыйӕ кӕдӕмдӕр ӕрфӕндыди, фӕлӕ гӕнӕн нӕй. Куыд вӕййы уыцы хабарӕй, куыд рацӕут уыцы къуырцдзӕвӕнӕй? Ныр уыцы проблемӕ ис фыццаджыдӕр республикӕйӕн йӕ районтӕм куы ӕрцӕуой, уӕд. Сӕйрагдӕр фӕндаг чи у Транскам, уыцы фӕндагыл уӕддӕр ис уыцы проблемӕджы уыйас нӕй. Кӕдӕм ӕрцӕуой дӕхи хъуыдыйӕ кӕдӕр загъдӕ уый бынӕттӕ чи ис. Фӕлӕ фарсырдӕм куы ӕрцӕуой, куыд зӕгъӕм, Туалгомырдӕм, ӕндӕрырдӕм, уым та Нӕхи рагон урс къутӕртӕ. Ӕмӕ къутӕрты кой кӕд кӕнӕм? Стыр дуртӕ. Къутӕрты кой кӕд кӕнӕм, Гурам, уӕд ацы ран, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзхъахъхъӕнджытӕ, экологтӕ, уыдон бынтон разы нӕ уаиккой ахӕм дзуаппимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уый тыххӕй та хъӕуы кӕнын ахӕм мадзӕлттӕ, цӕмӕй алы ран дӕр уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддаг зын саразӕн нӕу, гыццылджын материалон фӕрӕзтӕ хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ иннӕ проблемӕтӕ у, чи сӕм кӕса, уый. Уый тыххӕй тыххӕй у комплексы задача кӕйдӕр загъд ахӕм фарста. Сӕ саразын зын нӕу. Мӕхӕдӕг дӕр саразджын бон иу ӕртӕ, фӕлӕ дарддӕр сӕм чи кӕса, уый тыххӕй. Уый тыххӕй хъуамӕ кӕмдӕр балансыл уа, бюджетыл уа, цӕмӕй сӕм фӕлгӕ кӕсой. Фӕлӕ азтӕккӕ афтӕ сӕм фылдӕр ӕмӕ хицауады органтӕй нӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр уыдон кӕсынц адӕм сӕхӕдӕг. Кафейӕн сӕ хицӕуттӕ, мӕнӕ мах куыд дура афтӕ нӕхӕдӕг. Уымӕн ӕмӕ хицауады хайадист нӕй. Гурам, зӕгъ-ма, иугӕр хицауады кой кӕнӕм, исты закъон кӕнӕ цавӕрдӕр уынаффӕ, уагӕвӕрд ис ахӕм бынӕтты тыххӕй ӕви никуыма ницы фехъуыстай уымӕй? Мӕнӕ сымахмӕ дӕр куыд цӕуы ӕрмӕстдӕр ныхас уыцы хъуыддагыл, уый йеддӕмӕ нырма нӕй. Сӕ кой кодтой махмӕ дӕр и комитет туризмы хаххыл, фӕлӕ ныхӕстӕ сӕвӕнджы, хъуыдытӕ сӕвӕнджы, уынаффӕтӕ сӕвӕнджы, фӕлӕ дзы по факту нырма арызт рӕстмӕ не сӕсыди. Гурам, афтӕ куы зӕгъон ӕмӕ бӕрнон адӕмӕй искӕй йӕхи кӕм не мбӕлы, уыцы ран куы рцахсит йӕхи хъуыды, ӕмӕ йын фадат куы нӕ уаид, уӕд кӕд мыййаг базмӕликкой? Мӕнмӕ гӕсгӕ, Юра, раст хъуыды у, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй, цӕмӕй фезмӕлой. Иу хатт сӕ хъӕуы кӕнын экскурсийы ахӕм бынӕтты, цӕмӕй ма сӕ гӕнӕн сын моламӕ кӕд ӕрчахсик кусӕгӕй дӕр. Хъыгдар сӕм нӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕм сын хъӕуы зӕгъын, цӕмӕй бамбарой. Афтӕ куы бакӕнӕм, ома нӕхӕдӕг туроператортӕн нӕхи бон гӕнӕн у, фӕлӕ мах кӕд ис комитеттӕ, кӕд ис хицауад, уӕд уыдон дӕр хайад хъуамӕ райсой. Кӕнӕ мах туроператортӕ нӕ къухтӕм куы райсӕм хъуыддӕгтӕ иуылдӕр, уӕд мах цӕудзыстӕм коммерцийы зӕгъӕм афтӕ нӕ? Ӕмӕ уӕд уже хицауады ввахсдӕр ничи бавӕрдджын ис ӕмӕ хицауадӕн бар дӕр нӕ уыдзӕнис махӕн исты командӕ кӕнӕм. Афтӕ зӕгъӕныс. Ӕндӕр мах цы бакусӕм, уымӕй нӕ бон у гостиницӕтӕ дӕр гӕнӕн ис аразӕм. Гостевой домтӕ кӕй зӕгъын байдайынц. Ау цы хъуыддагыл дзурӕг уыдӕттӕ. Фӕлӕ сӕмӕ хъӕуынц комитеттӕ ӕмӕ министрадтӕ ӕндӕртӕ. Ахӕм фарста мӕм и. Раст зӕгъыс. Гурам, ӕрдӕбон афтӕ загътай, мӕнӕ хӕрӕндӕттӕм, зӕгъгӕ, уӕддӕр бацӕуынц адӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ам махмӕ алы хӕрӕндон нӕ уадзы йӕхимӕ. Мӕнӕ о, кӕнӕ дзы хъуамӕ стъолы уӕлхъус ӕрбадай ӕмӕ дзы исты балхӕнай, исты скомдзаг кӕнай, кӕнӕ та ӕрхъуыды кӕ дӕхицӕн ӕндӕр мадзал. О, кӕнӕ заправкӕтӕ дӕр афтӕ у. Заправкӕтӕ дӕр афтӕ у. Хъуыр-хъуыр кӕнын байдайын, мам мын иду проходной двор у, зӕгъгӕ, мӕ сӕ ӕмбарын. Сӕ хъусӕг ис ӕндӕр ӕмбарын сӕ. Цӕмӕн хъуамӕ кӕнын? Уыдон аразын байдайынц, чи сӕм цӕуы, кӕсын бахӕрынмӕ, уыдон уыдонӕн кӕнынц. Ӕндӕр ам фӕндагыл сӕ адӕймаг сӕ иу дӕр сӕм куы цӕуой, уӕд Гурам, куы ныхас кодтам, мӕнӕ ацы темӕйыл дзурдзыстӕм, зӕгъгӕ дын куы загътон, уӕд дыууӕ дӕр бахъӕлдзӕг стӕм мӕ фӕхудтыстӕм, фӕлӕ цӕмӕ расайдта ацы темӕ, уый дын зӕгъдзынӕн. Мӕ цӕст ахастон ахӕм туристон форумтыл, цавӕрдӕр ӕндӕр ахӕм хъуыддӕгтыл, уазджытӕ сӕ хъуыдытӕ кӕм фӕзӕгъынц, ахӕм рӕттыл. Ӕмӕ иууылдӕр 100%-ӕй иу 70-80% иууылдӕр цы цауддзинад, цы фау ӕрхӕсдзыстут, зӕгъгӕ, дзурынц уыцы хъуыддагыл. Ома, мӕнӕ бахатыр кӕн, хи хъуыды дӕ ӕрцахста, зӕгъгӕ, уӕд дӕхи кӕдӕм байсай, уый нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй, цымӕ зӕгъын, цы зӕгъынц, туристимӕ чи кусы, уыдон бӕрнон адӕм, ӕмӕ уый тыххӕй расайдта ацы ныхас дӕр. Юра, нӕхимӕ ӕцӕгӕнӕгӕр ныхъхъуыстам. Махӕн фылдӕр нӕ уазджытӕ сты мидӕггаг Уырысӕй уӕлдӕр чи цӕры, махӕй ома уыдонмӕ нӕ уазджытӕ фылдӕр уыдон сты. Мӕхӕдӕг Уырысы бирӕ фӕразу-базу кодтон ӕмӕ махӕн нӕ ных бакъуырын, махӕн байзӕф кӕнын, уый хорз у, фӕлӕ сӕхимӕ дӕр ахӕм проблемӕтӕ ис. Ӕмӕ уал кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, искӕй кой нӕ кӕнӕм, мах нӕхи проблемӕтыл кой кӕнӕм, фӕлӕ уый канд Ирыстон нӕу, уый ӕгас Кавказ у афтӕ. Ӕгас Уӕрӕсе у афтӕ. Кӕмфӕнды дӕр чохсойын, бахатыр кӕн, фӕлӕ кӕмдӕр чохсо, уый дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ чи каждый 100 метр хуына лӕуджысты. Ис определенный бынӕттӕ, ома хъӕуы сӕ аразын ахӕм бынӕтты, мӕнӕ по маршруту, зӕгъӕм, объекты фарсмӕ баст хӕм кӕмдӕр ввахс хъуамӕ уой. Ӕндӕр Росолы 100 метр лӕг кӕм сывӕрджын ис, фӕрӕзтӕ кӕм ис. Ӕнӕмӕнг. Мӕ уыцы проблема государствы цыдӕр, мӕ канд Ирыстон нӕй, мӕ Хуссар Ирыстон нӕй. Ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, Хуссар Ирыстоны фӕндӕгтыл фылдӕр сты. Чем зӕгъӕм, Мӕскуыйӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куы ссӕуӕд. Гурам, ӕмӕ иугӕр Хуссар Ирыстоны кой кӕнӕм, уӕд ма мӕ бафӕрсын фӕнды, ды, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мах Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй хуыздӕр зоныс Цӕгат Ирыстоны кӕмттӕ дӕр ӕмӕ аивдӕр рӕттӕ, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры. Ӕмӕ ӕддагоны цӕстуынаг у, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Махмӕ та уавӕр куыд у, цы зӕгъдзынӕ? Цӕгатырдыгӕй уавӕр бӕргӕ хуыздӕр. Сӕйраджыдӕр ин ӕстӕккӕ турист фылдӕр ссӕуы махӕй гидтӕ нӕхӕдӕг хонӕм Триущельяны, ома Куыртаты гом, стӕй Дӕргъӕвсырдӕм, Хъӕрмыдонырдӕм тынг популярный маршрут у. Уым фӕзындысты ныр платныйтӕ сты, частныйтӕ сты, фӕлӕ фӕлӕ Дӕргъӕвсы бон платный нӕу, фӕлӕ наркост у. Фиагдоны чи ис, уый дзӕбӕх у. Нӕ фаг кӕны тынг, мӕнӕ Уӕлладжыры комӕй уӕлӕмӕ. Уым тынг нӕ фаг кӕны, ӕмӕ ма тынг нӕ фаг кӕны Дыгургомы дӕр. Дыгургомы джынӕй практически дӕттӕджы мацутӕ ис, уымӕй фалӕмӕ ӕз нӕ хъуыды кӕнын. Тынг сухы ййафын чындӕр. Бузныг дын, Гурам, ацы рӕстӕг махӕн кӕй нӕ бавгъау кодтай, уый тыххӕй. Дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Бузныг. Омар, Ӕрӕфы районы кой скодта, мӕ дӕ сӕр разыйы тылд бакодтай. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ нӕ уазӕг Карсанты Гурам афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам дзы Ӕрӕфы районы уӕвгӕ дӕр нӕй. Бамбӕрстам дын дӕ хъуыды дӕр, фӕлӕ уыцы хъуыддагӕй цауд кӕй стӕм, уый туристон программӕтӕ ӕмӕ туристон куыст райрӕзын кӕныныл нӕ ахады. Афтӕ нӕ рауайдзӕн ӕмӕ уӕддӕр ӕрдӕбон куыд загътон, иууылдӕр социалон хызты цӕрӕм, нӕ? Ӕмӕ иу хатт чи ацӕуа ӕмӕ чи ныффысса, зӕгъгӕ, дзы нӕй ахӕм бынӕттӕ, уымӕ хъусӕг уыдзӕни иу, дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр цалдӕр адӕймаджы. Ӕмӕ зӕгъдзӕн, цӕмӕ дзы цӕуын, кӕд ӕмӕ дзы мӕхицӕн ницы уавӕртӕ ссардзынӕн уӕд. Раст зӕгъетӕ, уомӕн ӕма ечи мӕнкъӕй гъуддӕгтӕ кӕй, уонӕй устур гъуддаг рацӕуй ма адӕн сӕхе раздахдзӕнцӕ ӕндӕр рауӕнтӕмӕ. Нур Цӕгат Кавкази ма берӕ уолӕфӕн бунӕттӕ ес, удта ма кӕнунцӕ, мӕнӕ Приэльбруси ке хонунцӕ, уордӕмӕ дӕр берӕ адӕн цӕуй. Ма нуртӕкки махмӕ асландӕр ӕй. И услугӕ ка е ӕрфусум кӕнун, байуазӕгуат кӕнун, е дӕр асландӕр ӕй, хуӕрди пъланӕй дӕр нӕ хуӕруйнаги гъӕдӕ ка е хуарз ӕй, фал асландӕр ӕй. Ма нуртӕккӕ бал ӕхцатӕ мӕнкъӕйдӕр харз ке кӕнунцӕ, уомӕ гӕсгӕ нӕмӕ цӕунцӕ. Фал ӕнхузӕн федун ку райдайунцӕ, удта ӕвзардзӕнцӕ комиссион хуӕздӕрӕй уой. Ма ами ба комплексный подход ке хонунцӕ, е гъӕуама уа, куд загътон, нӕдтӕ, медицинӕ, уолӕфӕн бунӕттӕ, жилищно-коммунальный Бастдзинад. Сотовый элементарно мӕнӕ ку басагъӕс кӕнай, уӕд телефон фӕгъӕуй ма маршруткӕй кенӕ цӕунцӕ ма телефони батарея ӕрбадтӕй ма кӕми зарядкӕ кӕна, е дӕр нӕ фӕууй. Ма уой туххӕй бакӕнун гъӕуй мӕнӕ уруссагау хонунцӕ придорожный сервис. Ес искодтонцӕ проекттӕ, блок-контейнертӕ ӕрӕвардта ма косур райдайуй, ма си тукан дӕр уодзӕй, хуӕруйнаг уӕйӕ кӕнун дӕр уӕхӕн рӕсугъд аййев, дзӕбӕх уӕхӕн. Ма хеуоми и гъуддӕгтӕ ка уони баеумӕ кӕнун гъӕуй, ма сӕ уотӕ фӕндӕгтӕбӕл ӕривӕрун гъӕуй, цӕмӕй ку рацӕуй ма дӕлӕ фӕззелӕнӕй трассӕ ке хонунцӕ, Северокавказский уӕлӕ Транскам ке хонунцӕ, уомӕ ку села Дигоргоммӕ ку цӕуа машинӕ, уӕд ин фадуат уа, аллихузи фадуат дӕр, цӕмӕй ку рлӕууа, уӕд и бунӕттӕ дӕр рӕсугъд Парковочный кармантӕ ке хонунцӕ, ӕдас куд уонцӕ, сувӕллӕнттӕ дӕр рахезуй ма ӕ машинӕ надбӕл куд не вӕра фӕндагбӕл, фал парковочный кармани куд ӕрӕвӕра, уоми къарӕ сесе фотоаппараттӕй. Нур уӕлӕ Дигоргоммӕ ку цӕуай, уӕд и кластер исхудтонцӕ Горная Дигори. Ма тӕккӕ фиццаг хонунцӕ Чертов мост. Ӕхсинтти хед дигоронау ма уоми ӕгас туристтӕ дӕр лӕуунцӕ каньон шие. Хъӕбӕр нарӕг ма хъӕбӕр рӕсугъд уавӕрӕй. Май фарӕ барӕсугъдтӕ кодтан программӕмӕ гӕсгӕ. Фондз рауӕнеми хуӕнхбӕсти е Галиати, Мацути, Махчески, Джинагъай, удта Задӕлески дӕр. Ма сӕ барӕсугъд кодтан. Фал хеуӕхӕн рауӕнтеми ӕривӕрун гъӕуй еуӕхӕн проекттӕмӕ гӕсгӕ придорожный сервиси объекттӕ, кӕцитими нӕ туристтӕ нӕ культурӕ нин куд балӕдӕрунцӕ, мӕнӕ ке сӕбӕл сагъӕс кӕнӕн, мӕнӕ куд фӕндуй хуарз байуазӕгуат кӕнун, ечи фарстатӕй, уой уӕдӕй балӕдӕрдзӕнцӕ. Уомӕн ӕма ку рацӕунцӕ, уӕд фиццагидӕр исӕмбӕлунцӕ ечи гъуддӕгтӕбӕл. Нӕма бахъӕртунцӕ туристон базӕмӕ, фал ӕнӕхъӕртон гъуддӕгтӕ баййафунцӕ, кӕми бацӕунцӕ ма нӕ фӕууй уӕхӕн фадуат иуазӕгдонӕ, кӕми бацӕунцӕ ма фӕссӕфӕндуй уазал дон балхӕнун, кенӕдта машинӕ ӕривӕрун, бауолӕфун идарддӕр надбӕл цӕмӕ. Ма ечи гъуддӕгтӕмӕ лӕмбунӕг ӕркӕсун гъӕуй цубур рӕстӕгмӕ. Цубур рӕстӕгмӕ. Омар, зӕгъ-ма, афтӕ загътай ӕмӕ, зӕгъгӕ, ома нырма ӕргътӕй мах къаддӕр стӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕм уый тыххӕй тынгдӕр цӕуынц. Ӕмӕ мӕнӕ цӕй кой кӕныс, уыдон иууылдӕр арӕзт куы рцӕуой, ӕмӕ Дыгургом, зӕгъӕм, цӕхӕртӕ куы скала, ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ кой кӕнын куы райдайа, уӕд сымахӕн дӕр уӕргътӕ ӕнӕфӕуӕлдӕргӕнгӕ нӕ уыдзӕн. Куыд хӕцдзыстут уыцы хъуыддагыл? Косун гъӕуй адӕни. Гъенур фӕдздзорӕн аллихузи дӕр, фал Дигоргоммӕ гъенур чидӕр цӕуй базитӕ, уолӕфӕн бунӕттӕмӕ продукттӕ. Уони ласунцӕ Нальчикӕй, удта Пятигорскӕй. Наше фет нӕййе, хуӕнхаг чихчи нӕййес, каркчи нӕййе, гогуз фус нечи Ӕрбаласунцӕ ма косун гъӕуй еумӕйагӕй. Ма уӕд фадуӕттӕ уодзӕй алкӕмӕн дӕр. Уой туххӕн ма турист ку рбацӕуй, уӕд мӕнӕ махмӕ дессаг куд фӕууй, ӕндӕр рауӕнмӕ ку бацӕуӕн ма алчидӕр нӕмӕ дессаг фӕккӕсуй. Уой туххӕн ма нӕуӕг гъуддӕгтӕ фӕййинӕн. И турист дӕр уотӕ фиццагидӕр фӕййинуй ӕрджи рӕсугъддзийнадӕ, нӕ уӕлдӕф, нӕ карздӕнттӕ, нӕ чъететӕ, нӕ хуӕнхтӕ. Удта ин гъӕуама адӕймаг дӕр хуӕрзгъӕдӕ хуӕруйнагин искӕна, ирон бӕгӕни ин баниуазун кӕна, хонхи донбӕл искӕна, кӕрдзин ин бахуӕрун кӕна, джикка ин искӕна, фезонӕг ин искӕна адгин фидӕй уоми. Ма уӕд ӕндӕр хузи цӕстӕй кӕсуй. Изӕры та концерт. Изӕрӕй ба ирон, ирон кафтмӕ дӕр бакӕссӕй, удта ирон музыкӕмӕ дӕр байгъосӕй. Ма хеуони ниввӕрдзӕй ӕ хӕццӕ. Мӕнӕ кӕд ӕмбӕлуй зӕгъун, уӕд нур нӕмӕ цудӕй телеканал «Культурой» съемочный группа. Мӕнӕ нуртӕккӕ Мӕнӕ нур, хо, ачи бон сӕ рафӕндарас кодтан, фарӕ сӕ хӕццӕ бадзубанди кодтан, ма ес продюсерский центр «Август» хуннуй, ма телеканал «Культурӕн» есунцӕ документальный идитӕ, фильмтӕ. Ма нур дӕр иссудӕнцӕ, ма сӕ байуазӕгуат кодтан, ма сӕ проект хуннуй «Неизвестные тропы России». То есть мӕнӕ цӕбӕл дзорӕн туристический гъуддӕгтӕ, туристон маршруттӕ, уонӕбӕл. Ма исистонцӕ мӕнӕ гъенур документальный кинонив, ма гъеуой ӕвдесӕнцӕ октябри. Ма еуӕрдӕгӕй дзорӕн фулдӕр нӕмӕ цотӕ, мӕнӕ уӕхӕрӕ гъуддӕгтӕ нӕмӕ ма уочи гъуддӕгти хӕццӕ ӕмцуд кӕнун гъӕуй. Ӕхсӕнадӕн дӕр, фулдӕр ба паддзахади иуӕнгтӕн, цӕмӕй аразонцӕ ма царди домӕнтӕмӕ гӕсгӕ ӕмцуд кӕнӕн, уомӕ гӕсгӕ. Умар, зӕгъ-ма, мӕнӕ рдӕбон Гураммӕ куы хъуыстам, уӕд иу ахӕм хъуыды загъта, зӕгъгӕ, дам, мах уый нӕхи къухтӕм куы райсӕм, уӕд, дам, дзы мах ӕхца кусын райдайдзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ кӕд уый дӕр ӕмбӕлы, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыцы уазӕгдӕттӕ дӕр фӕзыной, ӕмӕ дзы ӕхцайыл дӕр уӕнт, фидгӕ дӕр уӕнт, фӕлӕ сӕм уӕд каст дӕр хуыздӕр уаид, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, мидӕмӕ бахизынмӕ дӕр сӕм адӕймаг ӕлгъ нӕ кӕнид. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Уымӕн мӕ мӕнӕрдӕбон Алан куыд загъта, санитарон нормӕтӕм гӕсгӕ уыцы уазӕгдӕттӕ хъуамӕ уой рӕвдзгонд техникон, дон дӕр дзы хъуамӕ уа, канализаци дӕр дзы хъуамӕ уа, ӕфснайд дӕр хъуамӕ уа. Уыдонмӕ кӕсын хъӕуы, уыдонӕн хъӕуы, чи сӕм зила, уымӕн фидын хъӕуы, мызд ын дӕттын хъӕуы. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ дӕхӕдӕг куыд мӕнӕ бӕрнон кусӕг нӕ, куыд адӕймаг, куыд Ирыстоны цӕрӕг, дӕхӕдӕг дӕр зоныс, цы уавӕрты вӕййынц иуӕй-иу хатт ӕгас республикӕйы уыцы уазӕгдӕттӕ. Иу мӕнӕ Дӕргъӕвсы кой скодта, ӕмӕ рӕсугъд уыцы ныхас дӕр рацыди социалон хызты. Дӕргъӕвсы цы уазӕгдон и, уырдӕм цас адӕм цӕуы, уый не ппӕт дӕр уынӕм, фӕлӕ уырдӕм бацӕуыны бӕсты фӕлтау ацӕудзӕн ӕмӕ уӕртӕ искуы фӕсвӕд ран йӕ хабӕрттӕ бакӕндзӕн ӕцӕгӕйдӕр. Уый та дын мӕнӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн и, ахӕм бынат. Ӕмӕ уым дӕр хуыздӕр уавӕр нӕй. Кӕд сӕ ӕцӕгӕйдӕр иууылдӕр йе хцайыл ракӕнын хъӕуы, йе фидгӕ куыд хъуамӕ уой? Мӕ сӕм кӕд кастдӕр, уӕд хуыздӕр уаид. Ӕвӕццӕгӕн мӕ хуыздӕр афтӕ уаид. Уӕд сӕм кастдӕр, уымӕн мӕ ис антивандалон дӕр сын кӕнын хъӕуы элементтӕ дӕр дзы хъуамӕ афтӕ уыдаид. Уый дӕр уымӕн мӕ мӕнӕ фыдуаг къулбадӕг висӕ куыд схонон, ахӕм адӕмтӕ дӕр ис, кӕцы сӕтгӕ дӕр акӕндзӕни, цыдӕртӕ, то есть цӕстдард дӕр сӕм кӕсын хъӕуы, нӕ охрана. Раст зӕгъгӕ, Не только фӕкӕсын, фӕлӕ ма сӕ охрана дӕр хъӕуы, или видеонаблюдение, или исты, это уыдон иууылдӕр хцайы фӕрӕзтӕ сты. Уӕдӕ разы дӕн демӕ. Раст зӕгъгӕ, ахӕм адӕймаг никуыма федтон, мӕ уазӕгдонмӕ исты давынмӕ чи бацыди. Давынмӕ асӕтдзӕнис. Давгӕ сӕ ма кӕнӕ, йед нӕ асаста. Ма дзы кӕд исты ӕфсӕйнӕгтӕ уа, уӕд уыдон дӕр рахӕсдзӕн мӕ сӕ не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, цы сӕ фӕкӕндзӕни, уый. Клим, дӕумӕ мӕм ахӕм фарст и. Ногӕй та раздӕхӕм Гураммӕ, иу ахӕм хъуыды ма загъта, зӕгъгӕ, дам, не ппӕт дӕр Уӕрӕсейыл зилӕм, ӕмӕ уым дӕр ис уыцы къуырццӕвӕн. Ӕмӕ афтӕ нӕ уайы, искӕй цӕстмӕ кӕнӕм уӕд ацы митӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ уазӕгдӕттӕ саразӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд сӕхимӕ дӕр ахӕм уавӕртӕй, кӕнӕ та ноджы взӕрдӕр, уӕд кӕй хъӕуынц уыцы ныхӕстӕ? Гӕсгӕ нӕ хъӕуы барын, кӕм хуыздӕр у, кӕм ӕвзӕрдӕр у, стӕй дӕнцӕг исын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр кӕм у, хорз кӕм сарӕзтой, уыдонӕй хъӕуы дӕнцӕг исын мӕ уыдоны фад уыдонмӕ хъӕуы бӕллын, цӕмӕй махмӕ дӕр афтӕ хорз уа, хуыздӕр уа, мӕ гӕсгӕ афтӕ куы барӕм, мӕнӕ кӕмдӕр махӕй ӕвзӕрдӕр уӕд, уый раст нӕу. Мӕнӕ Умар цы загъта, мӕнмӕ гӕсгӕ, фидын кӕм хъӕуы, ахӕм уазӕгдон куы уа, уым ӕвзӕрӕй ницы. Уым чи йӕм зилы, уый хъуамӕ ӕхца куса ӕмӕ уымӕй хуыздӕр ницы, мӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕфснайдзӕн, йӕхӕдӕг ӕм зилдзӕн, хъахъхъӕнгӕ дӕр ӕй кӕндзӕн, уӕлдайдӕр исты объекты цур куы уа, уӕд историкон кӕнӕ та хӕрӕндоны цур, уым уӕд алцыдӕр арӕзт уыдзӕн, кӕнӕ мӕнӕ придорожный сервис объект, уӕд ӕм зылддӕр уыдзӕн, мӕ уым диссагӕй ницы, мӕнмӕ гӕсгӕ се ппӕты хуыздӕр дӕнцӕг мӕнмӕ гӕсгӕ уӕртӕ базар Викалинӕйы куыд арӕзт сты уазӕгдӕттӕ, ӕрӕм 500 метры дӕр дзы нӕй, къаддӕр дзы и, фӕлӕ дзы адӕм тынг бирӕ и, ӕмӕ йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй арӕзт куы цыди уыцы базар, уӕд сӕ фыццаджыдӕр афтӕ сарӕзтой, ӕмӕ ныр иуырдӕм адӕймаг куы бацӕуы, уӕд уӕд ӕм уыцы фарста нӕй, кӕдӕм бацӕуа, зӕгъгӕ, мӕ алкуыдӕр у сыгъдӕг, мӕ фидгӕ дӕр бакӕндзӕн, фӕлӕ уӕддӕр уым ӕхсызгон. Алы объект дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ райдайын хъӕуы уыцы хъуыддӕгтӕй. Разы дӕн демӕ дӕр, мӕнӕ Умаримӕ дӕр, фӕлӕ мах адӕмы зондахаст дӕр уӕддӕр къахӕй аппаринаг нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕн афтӕ нӕ зӕгъыс, ӕфснайдзӕн ӕй, зилдзӕн ӕм, сыгъдӕджы йӕ дардзӕн, фӕлӕ куыд хъуыды кӕнынц мах адӕм, ӕрцахсдзӕн ӕй, тынг дзӕбӕхдӕр бацӕудзӕн, зӕгъгӕ. Уыимӕ та цы кӕнӕм, уыцы зондахаст куыд сӕттӕм? Уый хуыздӕрмӕ ивы, уый тыххӕн ӕмӕ мах адӕм дӕр цӕуынц улӕфынмӕ ӕндӕр паддзӕхтӕм дӕр, ӕндӕр рӕттӕм дӕр, уынынц, хуыздӕр дзы цы и, уыдонӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕ сӕрызонд ивы, мӕнӕ махмӕ дӕр афтӕ куы уаид, зӕгъгӕ, ӕмӕ 20 азы размӕ махмӕ нӕ гостиницӕты цы сервис уыди мӕ ныр цы и, уый у... Мӕнӕ дыккӕдзыгты загътай, ныр 20 азы размӕ. Мӕ уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ куы фӕзынди гӕнӕнтӕ фӕсарӕнтӕм цӕуын улӕфынмӕ, Турцимӕ дӕр, уӕдӕ Европӕмӕ дӕр, алкуыдӕм дӕр, уӕд уым куы федтой мӕ адӕймагӕн иу хисӕрфӕн нӕ, фӕлӕ йын ӕртӕ хисӕрфӕны дӕттынц. Цы дзы кӕнын, зӕгъгӕ, уӕддӕр нӕ. Мӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта, адон цӕст уыд. Ныр мӕнӕ ам цыфӕнды гостиницӕ, мӕ нӕхи горӕты, хохы дӕр куы бацӕуай, уӕд ам дӕр уыдӕттӕ фӕзынди. Ӕртӕ сты ӕви цыппар, Клим? Хисӕрфӕнты. Цыппӕрӕймаг нӕ федтон. Уый кӕд уазӕгдоны вӕрд вӕййы. Фӕлӕ уӕддӕр адӕм дӕр бӕллынц хуыздӕрмӕ. Вот мӕ афтӕ кӕсы. Ивы сӕрызонд дӕр ивы ӕмӕ дарддӕр дӕр ивдзӕн. Хуыздӕры бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр нӕм уыди. Мӕ зӕрды уыди, цӕмӕй сӕ рахӕссӕм, цӕмӕй уын сӕ фенын кӕнӕм. Фӕлӕ, зӕгъ, ныртӕккӕ мах уыдон куы равдисӕм, ӕмӕ сӕ сымах дӕр куы фенат, мӕ сӕ адӕм дӕр куы феной, уӕд бынтондӕр нӕ зӕрдӕтӕ бамӕгуырдзысты. Мӕнӕ дунейы тӕккӕ размӕдзыддӕр бӕстӕтӕ ӕмӕ горӕтты цы уазӕгдӕттӕй цы уавӕр ис, уый куы фенӕм, уӕд зӕгъын, бынтондӕр нӕ зӕрдӕтӕ бамӕгуырдзысты ӕмӕ зӕгъын, нал худинаг кӕнӕм нӕхи уадз ӕмӕ зӕгъын, цы зонӕм, уымӕй дарддӕр нӕ цӕуӕм. Наоборот, мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы вдисын, цӕмӕй мах дӕр фӕнда, цӕмӕй нӕм ахӕмтӕ фӕзына. Ӕмӕ адӕммӕ уӕд сидӕм, кӕй фӕнды, уый ма-иу ацагурӕд, зӕгъгӕ, уӕд уыцы рӕттӕ. Марат, дӕумӕ у мӕ ныхас. Иугӕр закъоны кой кӕнӕм, закъоны бындурыл уазӕгдӕтты куыст дӕр хъуамӕ цавӕрдӕр бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд уа, уӕд афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ мӕнӕ искӕй ахӕстон сбадын кӕнӕм, зӕгъгӕ, цӕуыннӕ ис уым уазӕгдон, зӕгъгӕ, цӕуыннӕ дзы сӕвӕрдтай, кӕд ӕмӕ дӕумӕ хауы. Фӕлӕ уӕддӕр исты гъдауӕй ис йе уайдзӕф бакӕнӕн закъоны хуызы, закъоны цӕстӕй кӕсгӕ, йе та цавӕрдӕр чысыл ӕфхӕрд, цӕмӕй адӕймаг гыццыл йӕ хӕстӕ ӕмӕ йӕ хъуыддӕгтӕ фӕраздӕр кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хабар афтид паддзахадмӕ администрацийы зонӕм, фӕлӕ мӕнӕ государственно-частный партнерство чи хуыйны, афтӕ куы кӕной, мӕнӕ амалхъом адӕмимӕ паддзахад иумӕ ӕмгуыст куы кӕниккой, мӕ куы зӕгъитой, мӕнӕ ам ӕмӕ мӕм хъӕуы уазӕгдон, мӕ кӕй бон у, уыдон дзы сывӕрӕнт, мӕ ӕмгуыст кӕндзыстӕм, сымах, сымах ӕм зилут, ӕхца кусут, махӕн та сабыргай налогтӕ фидут, мӕ уӕд уыцы хабар мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ фӕхуыздӕр Йӕ гаччы сбаддзӕни, Марат Малан, кӕд мыййаг юридикон службӕ ӕмӕ санитарон службӕ иумӕ бацархайын хъӕуы, ахӕм фӕндон не рцыдаид мыййаг ӕмӕ сымах мӕнӕ санитарон службӕ иуырдыгӕй сӕхи хъуыддӕгтӕ размӕ цӕмӕй атӕрой, сымах та, Марат, юристтӕ ӕмӕ юридикон ӕгъдауӕй ӕмӕ дыууӕрдыгӕй уыцы иу хъуыддагыл куы ахӕциккат, уӕд цыма банкъуысид. Ӕнӕуи дунейы домӕнтӕ ис уыцы методикон рекомендаци дӕр, СНИП дӕр, уӕд свет дзы цас хъуамӕ, рухс дзы цас хъуамӕ уа, цар цӕй бӕрзонд хъуамӕ уа, цал рудзынджы дзы уа, уыдон иууылдӕр фыст сты. Уыдон иууылдӕр сыххӕст кӕнын тынг зын у. Бӕргӕ куы уаид, фӕлӕ кӕд мӕнӕ ерсы уавӕры стӕм, ахӕм уавӕры стӕм, фыццаг уал куы фӕфылдӕр уаиккой, мӕнмӕ гӕсгӕ, ууыл кусын хъӕуы. Марат, мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзуры, ӕмӕ иугӕр ахӕм бӕрнонӕй бакъахдзӕф кодтай, уыцы хъуыддӕгтӕ базонынмӕ фехъуыстат, цардӕр цас хъуамӕ уа ӕмӕ афтӕ мӕ уфтӕ мӕ цыдӕртӕ ма ранымадта. Нырӕй фӕстӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг кӕсдзынӕ уыцы хъуыддӕгтӕм, бахъуыди дӕ, зӕгъгӕ, ахӕм ранмӕ бауайын, уӕд. Кӕсдзӕн. Чызджытӕ, сымахмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр зӕгъинаг и, кӕд нӕ рӕдийын уӕд. Мӕнӕ дӕргъӕвсты тыххӕй куы дзырдтой, мӕ туристты тыххӕй, уыдон цы цъаммар вӕййынц хаттӕй-хатт, мӕ истытӕ куы адавынц. Мӕ хъуамӕ Дӕ зӕрдӕмӕ уый нӕ цӕуы, нӕ? О. Мӕ сын искуы зӕгъӕм, дӕхӕдӕг загътай, ма кӕнут афтӕ, зӕгъгӕ? Ӕз мӕхӕдӕг никуы федтон. Ме мбалӕй федта ӕмӕ сын загъта, мӕнӕ уый дӕр никӕмӕ хъусынц. Ахӕм адӕм дӕр вӕййы. Де мбал ын ӕнадӕй аирвӕзт? Аирвӕзти. Гайттдӕр ма. Ахӕм туристтӕ дӕр вӕййы, уыдоны уазӕгдон нӕ, фӕлӕ ӕппындӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы басӕтдзӕн. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алчидӕр ма мын радта иунӕг фарстӕн дзуапп. Хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд хатдзӕгтӕ кӕнын афон нын ӕрцыди ӕмӕ Клим, дӕуӕй райдайдзынӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ, чи хъуамӕ кӕна ӕфсӕрмы, турист махӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ куы нӕ аздӕха, уӕд? Мӕнмӕ гӕсгӕ не ппӕт дӕр хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕнӕм. Ӕз куы фенын искуы комментариты чидӕр цӕуылдӕр бахъаст кодта, уӕд мӕхӕдӕг дӕр фефсӕрмы вӕййын расӕргӕй. Иуылдӕр иумӕ иуыл куы кусӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддаг дӕр размӕ цӕудзӕн, мӕ уавӕр дӕр хуыздӕрмӕ ивдзӕн. Бузныг, Умар, хъусӕм дӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ӕртӕккӕ цы уазӕгдӕттӕ ис, фыццаджыдӕр ма йӕ уыдонмӕ чи сӕм цӕуы, уыдон дӕр сӕм цӕмӕй ахӕм мӕнӕ ӕрдӕбонӕй куыд загътон, къулбадӕг митӕ, фыдуаг митӕ ма кӕной, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ цард фӕфылдӕр уа. Сӕхимӕ ркӕсӕнт зӕгъинаг. Сӕхимӕ уыдон дӕр кӕсӕд. Мах дӕр администрацийы кусджытӕ дӕр, стӕй паддзахад дӕр нӕ пълӕнтты ис дарддӕр йӕ уыцы фарста фӕхуыздӕр кӕнын. Гайддӕр ма. Омар, чи хъуамӕ кӕна ӕфсӕрмы, цӕмӕй туристтӕ ардыгӕй ма аздӕхой зӕрдӕ, ма аздӕхой зӕрдӕсастӕй? Клим куыд загъта, мӕнмӕ гӕсгӕ еумӕйагӕй нуртӕккӕ хӕстӕг рӕстӕгмӕ Ирӕфи райони администраци лӕмбунӕгдӕрӕй байархайдзӕй ечи фарстабӕл, цӕмӕй мӕнӕ комитеттӕ нин ке балӕвар кодтонцӕ дууӕ блок-контейнер иуазӕгуатдони, уонӕн ӕрбунӕттон кӕнун ма уони гъуддаг феррӕстӕг кӕнӕн. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ба ма куд загътан, уотӕ. Адӕнӕн дӕр балӕдӕрун кӕнун гъӕуй, амалгъон ка ӕй, уомӕн, цӕмӕй мӕнӕ придорожный сервис ка ӕй, уоми еумӕгай сӕ куст фӕккарздӕр кӕнонцӕ. Уомӕн ӕма паддзахадӕ ечи гъуддӕгтӕмӕ уотӕ лӕмбунӕг нӕ кӕсдзӕй, фал ӕхца ка косуй, ма си пайда ка кӕнуй, ӕхца кӕмӕй изайдзӕй, уомӕн фулдӕргӕнгӕ нцӕ. Фал ба фиццаг фадӕттӕ скӕнун гъӕудта, цӕмӕй етӕ кӕсӕнцӕ. Ма дзуапдӕттӕг дӕр хъуамӕ уодихӕдӕг уа, иугӕр ӕхца ӕмбырд кӕны, уӕд. Уотӕ. Бузныг бамбӕрстон дӕ, Алан, дӕ хорзӕхӕй. Ӕфсӕрмы ирон адӕймаг ирон зӕххыл кӕдфӕндӕр ӕфсӕрмиаг вӕййы. Уазӕджы цӕстмӕ та ноджы тынгдӕр. Мах кӕдфӕндӕр фысымтӕ вӕййӕм, махмӕ уазӕг кадджын у. Уый рагӕй дӕр бӕрӕг у. Ӕмӕ куыдфӕндыйы дӕр хорз уа, ӕвзӕр уа, уӕддӕр ӕфсӕрмиаг вӕййы. Афтӕ не гъдауӕй афтӕ у. Стӕй мӕнӕ цы темӕ нӕм уыди, уымӕ гӕсгӕ ӕгайтма ма йӕм мӕнӕ не ргом раздӕхтам, афтӕ телеуынады дӕр уыцы хабӕрттӕм. Фыццаг къахдзӕф уал нын фӕуӕд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уавӕртӕ ис, рацӕуӕн дзы ис уырдыгӕй, уыцы хабар саразын мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бон у, ме куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ тагъддӕр скӕндзыстӕм. Бузныг. Ӕмӕ, Марат? Бӕргӕ, кӕрӕдзийӕ куы сӕрмы кӕниккой адӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цард бирӕ хуыздӕр уаид. Мӕн раз загътой, мах фысымтӕ вӕййӕм, ӕмӕ мах хъуамӕ равдисӕм, куыд хорз нӕм у, цӕмӕй нӕм фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынмӕ тырной ӕмӕ сӕ фӕнда фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуын туристты. Уый куыст хъуамӕ кӕнӕм мах фыццаджыдӕр. Ну, дон дӕр бӕргӕ куы кӕниккой ӕфсӕрмы, уӕд Иуӕй-иу хатт нӕ. Ӕвзӕрӕй дзы ницы рауаид, мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй дӕр. Ӕнӕмӕнг. Раст загътат. Бузныг уын, нӕ рӕстӕг фӕци ӕмӕ ма мӕ фӕнды мӕн дӕр иу хатдзӕг скӕнын. Сымах бауӕндыдыстут, уӕ ныфс бахастат уыцы хъуыддагыл аныхас кӕнынмӕ ӕмӕ уын нӕ телекомпанийы номӕй уый тыххӕй зӕгъын бузныг. Чи нӕ бауӕндыд, уыдонӕн дӕр цы кӕнӕм, гӕнӕн ис мӕ иннӕ хатт фӕныфсджындӕр уыдзысты мӕнӕ сымахмӕ кӕсгӕйӕ. Чызджытӕ, сымахӕн дӕр бузныг, уӕ разамонӕг-иу, уӕ разамонӕгӕн-иу мах номӕй арфӕ ракӕнут. Стӕй уӕ куы бацагурӕм, уӕддӕр-иу нӕм фӕзынут. Нӕ дзуринаг абон нӕ равзӕрд. Туристтимӕ чи кусы, нӕ диссаджы ӕрдз ӕмӕ сын нӕ алӕмӕты историон хӕзнатӕ чи ӕвдисы, уыдон ӕрӕджы хъаст кодтой, уазӕгдӕттӕ фаг нӕй, зӕгъгӕ. Фыстой йӕ хабархӕссӕг фӕрӕзтӕй иуы сыфыл. Амынд ма дзы уыд, ома, дам, республикӕйы бӕрнон кусӕндӕтты уӕнгтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой хъуыддагыл бацархайынӕй. Мах ӕй сбӕрӕг кодтам, туризмы комитеты кусджытӕ кӕй уыдысты, уый. Чысыл раздӕр ма сӕ кой скодтам. Хъыгагӕн, махмӕ не рбакуымдтой ардӕм ӕрбацӕуынмӕ, суанг нӕ фыстӕджы фӕстӕ дӕр. Ӕрбарвыстой нӕм дзуапп, уӕ программӕ цӕттӕ кӕныны бон, дам, иууылдӕр ӕмбырды уыдзыстӕм, зӕгъгӕ. Диссаг у, комитеты дзагӕй цавӕр ӕмбырдмӕ ацӕуӕн ис, уый, фӕлӕ туристӕн уавӕртӕ саразыны тыххӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ныхас стынг вӕййы ныр цалдӕр азы. Республикӕйы сӕргълӕуджытӕ дӕр иу иннӕйы фӕдыл бафӕлладысты ууыл дзурынӕй. Зӕрдӕвӕрӕн ныхӕстӕ райхъуысынц ӕмӕ та ныссыпп вӕййынц. Цалынмӕ исчи уазӕгдон удаистӕй агурыны хабар социалон хызы нӕ апарахат кӕны, уӕдмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, бӕрнон кусджытӕ уазӕгдон ссарынмӕ сӕхӕдӕг искӕд куы нӕ батагъд кӕной ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты, уӕдмӕ хъуыддагӕй ницы рауайдзӕн. Фӕлӕ ссарын уыйас диссаг нӕ уыдзӕн. Диссаг уый уыдзӕн, ӕмӕ йӕ цӕй тыххӕй агуырдтой, уыцы бӕллӕх сыл афонӕй раздӕр куы рцӕуа. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон уал ӕгъгъӕд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.